Na začiatku tohto videa sa chcem ospravedlniť za zvuk. Nemal som dobre zapojený mikrofón, takže sorry, moja blbosť. Čaute borci, ja vás vítam pri ďalšom novom videu o mojej dodávke, ktorú si predstavujem na svoj camperwagen podľa svojich predstav. Musím povedať, že z posledného videa som bol prekvapený, aké pozitívne reakcie vyvolalo, pretože zaujímavé je to, že ja som s tým vôbec nebol spokojný a taký stotožnený. Nedalo mi to spávať, jednoducho stále som špekuloval, ako čo inak spraviť a výsledok uvidíte v tomto videu. Nechcem veľmi predbiehať, zrovna vhod mi vbehlo to, že na výstavisku v Nitre bol Bike and Travel, nie, zle, jak sa to volá, Camp Bike Travel výstava, kde som teda sa išiel na to pozrieť, nejakým spôsobom sa inšpirovať a teda myšlienka dala myšlienku a rozhodol som sa skoro celý tento nábytok, ktorý som tam začal stavať, vyšklbnúť von a začať úplne na novo. Možno si niektorí ľudia myslíte, že som sa zbláznil. Áno. Ale jednoducho ja ako náhle s tým nie som stotožnený, tak chcem to zmeniť a chcem to na ten svoj vizuál spraviť. Dúfam, že ma pochopíte. Som zvedavý dole v komentároch, čo napíšete, že či so mnou sympatizujete alebo nie, či sa vám to páči, toto moje rozhodnutie. Ja tým, že už mám veľa vecí predtočených, tak už teraz viem, že to bolo to najlepšie rozhodnutie, aké som mohol spraviť. Plus sa pustíme v tomto videu do nejakých maličkostí, ale viac o tom keď sa nebudem. Všetko vidíte vo videu a čo vás bude zaujímať, tak mi to napíš do komentáru a prebereme si to kľudne osobne. Takže nebudem zdržiavať toto video a poďme sa na to vrhnúť. Let's go! Takže tento ide tiež na výstavu. Toto už je trošku iný level ako Vivaro, však to je väčšie jak ten kamión. Raz, možno raz, keď budem na dôchodku. Skválne, kto ich poznáte? Not the one to get played. Tell me what you were saying. I don't mess with these lanes. Run this money up fast. Now I feel like you saying, sort of my way. You don't got time to be standing too still, dog. I'm coming too fast. Told them I'm coming to get it, dog. If you not first, then you last. I'm on the road and I'm pushing my whip and I'm revving the max. Thought that they took it from me, dog. I swear that I'm getting it back. Catch me ballin' like a Mike J. Need 100 grand, I told them more, walk away. 100 with me and they shooters like they in the paint. Do it for my city, feeling like a Mike J. Oh, catch me ballin' like a Mike J. Need 100 grand, I told them more, walk away. 100 with me and they shooters like they in the paint. Do it for my city, feeling like a Mike J. Oh, catch me ballin' like I'm Mike J. 100,000, no, I told him get up out my face. Oh, I'ma get it, do it anyways. King of my city, now I'm feeling like I'm Mike J. Told my girl to pipe down, need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shawty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shawty got a wave, we been chilling by the ocean. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning.
something I say. Ooh, I got them looking at me sideways. I can't take no days off, they know I can't. Lately I've been in a different mind state, and I got them tripping. I've been making hits, I don't got no time for misses. Shawty wanna ring, yeah, she tryna be a missus. I've been so ahead, I don't think y'all really get it. They been taking L's, they can't see how I've been winning. And I got a drip, so they see me making waves. They don't even see how many chances I done gave. I've been working hard, dog, I think I need a raise. Said I couldn't do it, but I told my girl to pipe down. Need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shawty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shawty got a wave, we been chilling by the ocean. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shawty got a wave, we been chilling by the ocean. Yeah. I've been buying 40 once I heard the 36s. I can tell 100 stacks by I am a mathematician. Just so many plays up from my dealer, I get commission. Walking, I got my bitches on display like exhibition. If a Wi-Fi connected ain't the first time. $250,000 in the Hermes, hurt my shoulder. In Dubai, got my base, got my turntide off. Moving in a motorcade, in the bourbon riding solo. Yeah, solitaire stones look like breath mints. Yeah, can rock fake jewelry, I need an EpiPen. That bitch fucking with a shrimp, she pescatarian. She wanna come fuck with a boss, she ate every inch. Yeah. Need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shorty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shorty got a wave, we been chilling by the ocean. I'm in the big leagues. No borci, tak trošku sa pustíme do takej inej úpravy a to je to, že z Aliku prišiel takýto Poťah. Ako vidíte, tento volant už má niečo za sebou, takže som sa rozhodol teda, že objednám tento Poťah a nejak to tam nahodím, nech to vyzerá lepšie, to je jedna vec, a druhá vec, aby sa lepšie držal, lebo on je aj taký tenký, akýsi obdratý a uvidíme, no, však vyskúšame si to a potom si spravíme takú jemnú recenziu, či sa to oplatí alebo nie, ale stalo to pár eur, tak prečo nie. Určite to poznáte, ty obšívaš si volant, vieš, vybavenka, ale tak, aby sa mi takto nepretáčal, tak tam šupnem trochu chemoprénu a takto nejako budem chcieť asi spraviť, aby to tam držalo pevne. Ešte predtým si idem vyskúšať, či som trafil priemer, takže let's go. I'm making his dog like I'm in a big leagues. Yeah, I told him I'ma hit it out of stands. I deserve another 100 bands. I deserve another 100 fans. Told him this was always in the plans. I just did it cause they said I can. Blowing euros when I'm down in France. Labels asking how I build a brand. Told him put a check up in my hands. Still got time, no cap. Made a few checks, but they all in the raps. Had a few friends, but they suck in the past. I don't even trip when I'm thinking about that. Hopped in the whip and we all in black. Shawty wanna ride till I hop in the back. 0 to 100, seen a rev on the dash. They ain't catching up like I'm moving too fast. I'm in the big leagues. OK, borci, takže sme pri závere tohto videa. Som zvedavý, čo mi na to poviete dole v komentároch. Myslím si, že som urobil veľmi dobre to, čo som spravil. Aj keď som trošku veľa času stratil tým, že som začal úplne inak. Ale proste to je úplne normálne, ja si myslím. A keď nie, tak som asi nejaký divný. Veľa vecí som robil v zábehu, chápeš, robil som to tak, ako som to cítil, mal som hrozne veľa inšpirácií na internete a rozhodol som sa teda takto. Ja už teraz viem, že to bolo super rozhodnutie, ale všetko si necháme na neskôr v ďalšom videu, takže nie je čas strácať čas a je čas ukončiť toto video. Tak dúfam, že ma podporíte odberom, lajkom a poprípade niekde sdielaním a my čoskoro sa vrhneme do Audiny. Sledujte videá ďalej a my sa vidíme čoskoro. Tak sa majte, čaute.